ezibalulekileyo apha ke zokubhalisela ke ukuvota. Kodwa ke masamkele ke ngakumbi uSomlomo uKhansila Jongumzi Cengani siza kunqolana naye namhlanje. Somlomo kunjani namhlanje? Masibulise kuwe msasazi, sibulise kubaphulaphuli bevukani Community Radio. Nabaphulaphuli baseChris Hani ntandathu zoomasipalathi bethu basemakhaya kule ndawo yaseChris Hani. Siyaphila msasazi, molweni emakhaya. Ngukhansila uJongumzi Cengani njengoba usowutshilo, uSomlomo waseChris Hani District Municipality. Ndiyabulisa msasazi. Nkosi kakhulu, kambe ke siyakubona uba usendleleni, nto leyo ebonisa into yokokuba kuyasetyenzwa. Siyayazi uba njengokuba ke siza kuncokola namhlanje isithili seChris Hani, iChris Hani Council, njengosomlomo ke sakube sikhuthaza ke abaphulaphuli nabahlali ngokubanzi kwezi upcoming final open registration impelaveki ye-1 ne-2 ka-August 2026. Nanjengoba ke sisazi uba eli lithuba lokugqibela elivumela ke uluntu ukuba ke lisebenzise elithuba lokugqibela ukubhalisa phambi kokuba ke kuvalwe uluhlu ke lwabavoti okanye ke izithuba zokokuba babhalisele kuvota, njengoba ke umhla ke wonyulo ubekiwe i-4 kweyeNkanga apha ku-2026. Oku ke kwenzela ukuba benze uhlaziyo oluyimfuneko kwimo yabo yokubhalisa kunye ke nokulungisa ke idilesi kunye nolunye ke ulwazi oluphangaleleyo. Ndiyafuna ke ngoku singene kwincoko yethu namhlanje bazova ke kubaleka kwale impelaveki, ufumane ke ithuba Somlomo nawe ukubakhuthaze. Khawukhumbuze ke abahlali kokhona Somlomo ke ukuba kutheni kubalulekile ukubhalisela ukuvota kunyulo oluzayo. Enkosi kakhulu umsasazi nabaphulaphuli. Msasazi, njengoba ubuso usitsho, kukho lo mhla ubekiweyo nguPresident, umhla wesine kaNovemba kulo nyaka sime kuwo, njengonyaka wolonyulo lwasemakhaya. Nawo ngumhla wolonyulo kuya. Akusuke ke msasazi nabaphulaphula emakhaya, kusuke kuvukwe kuyovotwa. Ukuyovotwa nokuvota kuyalungiselelwa. Apha eMzantsi Afrika ukuze ube ungumvoti, uqale ubhalise ukuba ngumvoti. Now zikhona ke iindawo ezijongene nobhaliso lovoto. Ngokwalapha eSouth Africa yinto ebizwa ngoba yi-Independent Electoral Commission. Yilaa komishoni ejongene nolonyulo olukhululekileyo. Now le kuthiwa ke ngamagama amafutshane ngu-IEC. Now ukuze ngoku ube ngumvoti apha eMzantsi Afrika kufuneke ube nesazisi, i-ID. Now bonke abantu abane-IDs baselungelweni lovota, that's one. Kodwa awuthi kuba une-ID kanti uzawuyovota. Kufuneka ngoku xa unale ID uhambe uyokubhalisela ukuvota, ukwenzela into yoba uzovela kumqulu wovoto laa nto kuthiwa yi-voters roll. Now sikhuthaza ke ngoku abaphulaphuli nabantu ngokuthe gabalala ukuba mabahambe bayobhalisa ukwenzela uba umhla lo wesine bazokwazi uwusebenzisa ngokuthi bayokuvota. Now uphatha ke ngoku isazisi sakho xa uzawuba ngumvoti, ubhaliswe ube khona. Now ke msasazi, siyayikhumbula uba ngaba abanye abantu bazawuthi hayi kudala ndavota. Now u-IEC ke ngoku njengoba iiofisi zoo-IEC ikakhulu zisezidolophini. Now njengoba kule mpelaveki siya kuyo msasazi, njengoba busowusitsho, yimpelaveki u-IEC ayivulele okokugqibela uba abantu bahambe bayovota. Akuzukuya kuphela kabantu abayokubhalisa, akuyi kuphela abantu abayokubhalisa, nabo bebeqhela uvota babayojonga ukuba ngaba basavela na kwimiqulu yovoto. 1. Kungenjalo msasazi, kusenokwenzeka uba ngaba wawuvote useKapa, useRhawutini, useDurban, ukwenye indawo. Ngoku ifo le iza kubethela mhlawumbi ulapha eChris Hani. Now asingethandi ke uba ngaba uthi ubuqhele uba ngumvoti ngenxa yoba useChris Hani ngoku ifo iza kufikela ulapha uphele ungayovota. Sikhuthaza kakhulu abantu bakuthi uba ngaba sukuthi ndiqhele uvota. Uqhele uvota kodwa ngefo uzawube uphi. Now kule mpelaveki u-IEC uthi sanukhwela ibhasi ngoku niye edolophini niye ofisini zethu. Mna ndingu-IEC ndisondela kuni kwezaa ndawo kuthiwa zii-voting districts.
Ii-voting districts ke msasazi apha eChris Hani uzawufumanisa uba zisezikolweni, zisezicaweni, zisezikliniki. Ezi ndawo savumelanayo kuzo siluluntu kwezaa ndawo sihlala kuzo zizawube zivulelwe wonke umntu onesazisi ayokuzibhalisa abhalisele. Kubalulekile ke ukubhalisela uvoto ukuze uvote, kuba ukuze ukwazi uthetha ngokukhululekileyo ngorhulumente okhethwe nguwe kufuneka ubhalise kuqala ukwenzela uba uzokwazi uvota. So ukubhalisa uvoto kubalulekile kuba uzawuthi ukwazi uvota. Xa ukwazile uvota ithetha ukuthi uzawukwazi uzikhethela urhulumente othandwa nguwe. Xa ukwazi ukwenza njalo uzawukwazi ureyiza iimfuno zabahlali, iimfuno zakho, unegunya kuba ngurhulumente lo okhethwe nguwe omvoteleyo. So kubalulekile ke bantu bakuthi ukubhalisela uvoto. Awuzuyobhalisa kuphela, uyozijonga noba usavela na. Ukuba ngaba uzawube ngefo ukuloo ndawo, yiya kwesi sitishi sikuloo ndawo yakho ukwenzela into yoba ukwazi ukulungiswa, itshintshwe iadresi yakho yale ndawo ubukade uvotela kuyo, uzokwazi ngoku ukuvotela apha. So kubalulekile ukubhalisela uvota. Awuthi kuba une-I_D kanti ungumvoti, uba ne-I_D ubhalise uzokwazi ke ngoku ukuvota. Msasazi, sifuna ucacisa loo ndawo baphulaphuli basekhaya. Nkosi Somlomo, singabethwa ngalixesha make sikhangele kutheni ke kugxininiswa kangaka ekuthatheni inxaxheba kolutsha ingakumbi unyulo esijonge kulo, kwaye ke uthini umasipala ke waseChris Hani kubantu abatsha balapha kwisithili seChris Hani? Siyafuna msasazi ukulikhweba ikhwelo kakhulu kubantu abatsha, ngoba bazawukhumbula abantu baseChris Hani nabantu baseMpuma Koloni nabantu belapha elizweni nje jikelele ukuba abantu abatsha ngabona baninzi apha eluntwini. Abantu abatsha lingomso lelizwe lethu, kwaye abantu abatsha ngabo abakhala ngentswelangqesho, ukungabikho kwemisebenzi, ukungalingani, nazo zonke izinto ezithi zichaphazele uluntu. Uba uzawujonga iipesentiji ezikhulu uzawufumanisa uba kakhulu ngabantu abatsha aba-affected. Kwaye abantu abatsha abaninzi baye bangayikhathaleli le nto yoyokuvota. Naw sihlaba ikhwelo ke ngoku ebantwini abatsha kuba bantu abatsha, ukuze nikwazi uthetha ningangabangabazi, bhalisani nizokwazi uyovota ukwenzela uba naxa nifuna imisebenzi ingekho nikwazi ukuthi rhulumente besinivotele. Akho nto imandi msasazi njengoba ngaba uthethe ukulwela ilungelo le nto nawe ubuthabathe inxaxheba kuyo. Enye into ebangela uba siyiqinise le nto yabantu abatsha yinto yoba siyaqaphela uba abantu abatsha bahleli kwiindawo abamengamelanga uba bahleli kuzo. Abantu abatsha basezikolweni. Asinawufundisa abantwana ze kwimfundiso yethu esiyenzayo kwiyuthi singabafundisi ngokubaluleka kokuyokuvota, because it starts there. Abantu abatsha bacingele uba le nto yovota yeyabantu abathile. Sifuna okokuba abantu abatsha nikwazi noyokukhetha abaphathi benu abangabantu abatsha, kuba sihlangothi ayikho into emayenzeke singabantu abatsha ngaphandle kwethu singabantu abatsha, kuba sithi abazaziyo iimfuno zethu. So we encourage young people ukuba baphume kangangoko bayothabatha inxaxheba kulo nyulo, bazokhetha urhulumente othandwa ngabo, ukwenzela uba noba ngaba sikhalaza ngoba sifundile asifumani misebenzi, sikwazi sithi and okwesibini besivotile and mhlekazi unguceba kule ndawo besikuvotele. Siyithethe loo nto sinegunya. And okwesibini msasazi, ilungelo lovota lilungelo lalwelayo. So kubalulekile into singabantu abatsha we go and defend elo lungelo linjalo, kuba asikho isizwe esinokuphumelela ngaphandle kokuba yonke into eninzi ikekelele kwiimfuno zabantu abatsha. Msasazi, Mandikunike wenze amazwi okuvala Somlomo kumzuzu omnye nje. Siyafuna msasazi ukulihlaba ikhwelo kubantu baseChris Hani ukuba ngaba ngomhla wokuqala nangowesibini, ithetha ukuthi loo nto ngomso nangomsomnye, uMgqibelo nangeCawe, iiofisi zakwa-IEC zizawube zivulwe kuzo zonke ii-voting district zethu ukusukela ngentsimbi yesi-7 ukuyotsho ngentsimbi yesi-5 emalanga, both days, meaning ngoMgqibelo nangeCawe. Sifuna abantu bakuthi
baye ezitishini bephethe izazisi zabo uyozijonga uba ngaba usavela na, uyophinda futhi uba ngaba awuzange wabhalisa uyokubhalisa. Ukuba ngaba wawuqhela uvota kwenye indawo ngoku uzobe ukule ndawo uyokwazi ukulungisa loo nto. Sifuna sixelele bonke abantu kwiindawo esikuzo mayibe likhwelo eli kuba iiofisi zakwa-IEC zizawube i-open voter registration yokugqibela lena okokuba zisondezwe kuthi. Masiyisebenzise ke elo thuba xa urhulumente ezisa iinkonzo zethu apho abantu bakhoyo. Siyafuna abantu bakuthi baphume noba kuyanetha baphume imvula isitsho, noba kuyabanda badele ingqele, noba kushushu badele obo bushushu, baphume kangangoko kuhanjwe nto zakuthi kuyobhaliswa ukwenzela uba ngomhla wesine sonke siyokwazi ukuvota, sivotele urhulumente othandwa sithi, kuba ilungelo lokuvota lilungelo elalwalwayo. We must go and defend the right to vote. Enkosi msasazi. Nkosi kakhulu, masibulele ngexesha lakho Somlomo. Enkosi kakhulu msasazi, ndiyabulela. Right. Phulaphula ke weVukani FM besincokola ke naye ke uSomlomo wesithili seChrizani ngakumbi Chrizani Council. Uspika ke uKhansila Jongumzi Cengani khuthaza ke abantu bayovota okanye babhalisele uvoto bayozijonga bazihlole batshintshe ke nedilesi ngakumbi kule mpelaveki yokugqibela ukulungiselela ke ngakumbi ulonyulo oluzayo phange 4 kaNovemba mhlawumbi sekhaya. Xinenisa ke into yoba nabantu abatsha kubalulekile into yoba ke bathathe ke inxaxheba kolonyulo sijongwe kulo nezinye ke izinto ke ezibalulekileyo athe wazikhankanya mphulaphula. Omnye umpoposho obalulekileyo ngale mpelaveki noHome Affairs kuthiwa ke uzawuvula kwenzela bancede abo abahlutshwa ke ngumcimbi ongabi na zimpepha okanye i-ID ukutsho bakwazi ke ukuzifumana bakwazi ke ulungiselela ke unyulo mphulaphula sekhaya. Sayivala ngolo hlobo mna ngegama ndinguAbongile ngwakamfana ukibi ndisatshaya.